Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lagi dan lagi kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Tidak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan mendengar kisah ini menambah ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Kisah tentang berkata benar kepada pemimpin-pemimpin dan mengingkari perintah mereka yang bertentangan dengan perintah Allah. Dikeluarkan oleh Ibnu Rahawayah dari Al-Hasan. Sesungguhnya Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah menolak cara pembacaan Al-Quran oleh Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab pun berkata kepada Umar radhiyallahu anhu, "Aku telah mendengarnya dari Rasulullah SAW, sedangkan kamu lalai darinya dengan membeli belah di pasar Baqi." Maka Umar radhiyallahu anhu berkata kepadanya, "Kamu berkata benar. Adapun aku hanya menguji apakah ada di kalangan kamu yang berkata benar di hadapanku. Tidak ada kebaikan bagi seorang pemimpin ketika tidak ada orang yang berkata benar kepadanya dan ia sendiri juga tidak berkata benar." Dalam riwayat Abdul bin Hamid Ibnu Jarir dan Ibnu Adi dari Abu Fajlar, sesungguhnya Ubay bin Ka'ab telah membaca ayat berikut, "Fa'akharani yakumani maqamahuma." Maka dua orang yang lain di antara ahli waris yang berhak yang lebih dekat kepada orang yang meninggal memajukan tuntutan untuk menggantikannya. Quran Surah Al-Ma'idah ayat 107. Maka Umar radhiyallahu anhu pun berkata, "Kamu telah berdusta." Ubay bin Ka'ab pun berkata, "Kamu lebih berpendusta." Seseorang lelaki berkata kepada Ubay, "Kamu mendustakan Amirul Mukminin." Ubay pun berkata, "Aku menaati Amirul Mukminin di dalam kebenaran dan akan mendustakannya apabila ia melakukan kesalahan mengenai bacaan kitab Allah." Umar radhiyallahu anhu berkata, "Kamu telah berkata benar." Dikeluarkan oleh Ibnu Asakir dan Abu Zar Al-Harwi di dalam Al-Jami' dari Nu'man bin Bashir, sesungguhnya Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu pernah berada di dalam satu majlis dan ia dikelilingi oleh sahabat-sahabat Muhajirin dan Ansar. Ia berkata kepada mereka, "Katakanlah kepadaku apa yang akan kamu lakukan sekiranya aku tidak menjalankan tugasku dengan sempurna?" Mereka diam tidak menjawab pertanyaan Umar itu. Maka Umar bertanya lagi dengan pertanyaan yang sama 2 atau 3 kali. Lalu Bashar bin Sa'ad pun berkata, "Jika engkau berbuat demikian, maka kami akan memperbaiki engkau sebagaimana engkau membetulkan anak-anak panah kami." Umar pun berkata, "Engkau jujur dengan pengakuan itu?" Dalam riwayat Ibnu Al-Mubarak dari Musa bin Abi Isa katanya, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu telah sampai di tempat sumber air Bani Harisah, lalu menemui Muhammad dan Maslamah. Lalu Umar berkata kepadanya, "Apakah pendapat engkau mengenaiku ya Muhammad?" Muhammad menjawab, "Demi Allah, aku berpendapat sebagaimana orang yang aku sukai dan sebagaimana orang yang suka akan kebaikan atas dirimu. Engkau bersikap tegas terhadap harta dan tidak membelanjakannya untuk memenuhi kehendakmu serta adil dalam pembagian. Jika engkau berlaku menyimpang, kami akan membetulkannya dan meluruskan engkau sebagaimana seorang membetulkan anak-anak panahnya dengan memasukkannya ke dalam lubang yang berisi api yang menyala.
Maka Umar pun berkata, ulangi sekali lagi. Kata Muhammad, jika engkau berlaku menyimpang, kami akan membetulkan dan meluruskan engkau sebagaimana orang yang membetulkan anak-anak panahnya dengan memasukkannya ke dalam lubang yang berisi api yang menyala. Maka Umar pun berkata, segala puji bagi Allah yang telah menjadikan dalam umat ini sekiranya aku melakukan kesalahan, mereka akan membetulkan aku. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dan Abu Ya'la dari Abu Funail dan Muawiyah bin Abu Sufyan radhiyallahu anhu bahawa Muawiyah menaiki mimbar pada hari Qimamah dan berkata dalam khutbahnya, sesungguhnya harta rampasan adalah harta kami dan terserah kepada kami untuk membagi-bagikannya. Kami akan membagikannya kepada siapa yang kami kehendaki dan menahannya kepada yang kami kehendaki. Tiada seorang pun yang menjawab perkataannya itu. Pada hari Jumat berikutnya, ia berkata dengan perkara yang sama hingga Jumat ketiga. Ia mengulangi khutbahnya seperti itu. Maka seorang lelaki yang hadir di dalam masjid itu berkata kepadanya, tidak sekali-kali, sesungguh harta itu adalah milik kami semua dan harus dibagikan dengan adil. Barang siapa yang menghalangi kami dari harta itu, kami akan berhukum kepada Allah dengan pedang-pedang kami. Lalu Muawiyah pun turun dari mimbar dan menyuruh seseorang untuk memanggil lelaki itu. Kaum muslimin pun berkata, binasalah lelaki itu. Kemudian kaum muslimin masuk menemui Muawiyah di dalam rumahnya dan mendapati lelaki itu sedang duduk di atas katil. Maka Muawiyah berkata kepada orang banyak, lelaki ini telah menyinari rohaniku pada hari ini, maka Allah akan menyinari jiwanya juga. Aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, akan terjadi selepasku seorang pemimpin yang berkata-kata dengan sesuatu yang bertentangan dengan syariat dan tiada seorang pun yang menentangnya. Karena itu mereka akan dicampakkan ke dalam neraka sebagaimana monyet memasuki neraka, meloncat-loncat ke kepanasan. Aku telah berkhutbah kepada kalian pada hari Jumat yang pertama, maka tiada seorang pun dari kalian yang menentangku. Lalu aku takut sekiranya aku menjadi bagian dari golongan pemimpin itu. Kemudian aku sekali lagi berkhutbah dengan perkara yang sama pada hari Jumat kedua, maka tiada seorang pun yang menentangku. Aku pun berkata pada diriku sendiri, sesungguhnya aku termasuk ke dalam golongan pemimpin itu. Kemudian sekali lagi aku berkhutbah dengan perkara yang sama pada hari Jumat yang ketiga. Maka lelaki ini bangun dan membantahku. Maka ia telah menghidupkan aku, lalu Allah akan menghidupkannya. Kata Al-Haisami, hadis ini telah diriwayatkan juga oleh Tabrani dalam Al-Khabir, Al-Awsat, Abu Ya'la dan perawi-perawinya kuat. Dikeluarkan oleh Ibnu Abi Asim dan Al-Baghawi dari Khalid bin Hakim bin Ihzam katanya, Abu Ubaidah radhiyallahu anhu adalah pemimpin untuk wilayah Sam. Beberapa orang penduduk Sam golongan petani mengutarakan beberapa kekecewaan dan ketidakpuasan mereka terhadap Abu Ubaidah. Maka Khalid pun pergi menemui Abu Ubaidah dan berkata kepadanya, sahabat-sahabat Abu Ubaidah berkata kepada Khalid, engkau telah menimbulkan kemarahan pemimpin. Jawab Khalid, sesungguhnya aku tidak bermaksud untuk menimbulkan kemarahannya. Akan tetapi aku telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya orang yang berat azabnya pada akhirat adalah mereka yang menjatuhkan hukuman yang paling berat di dunia. Dikeluarkan juga oleh Ahmad Al-Bukhari dalam kitab sejarahnya At-Tabrani dan dikeluarkan oleh Al-Bawardi dengan tambahan, Abu Ubaidah telah menyiksa banyak orang berkaitan dengan uang perlindungan. Diriwayatkan oleh Ahmad dan At-Tabrani katanya, seseorang berkata kepadanya, Khalid, apakah engkau telah menimbulkan kemarahan pemimpin? Biarkanlah dia. Dikeluarkan oleh Al-Hakim dari Al-Hasan katanya, Ziyad mengutus Al-Hakam bin Amru Al-Ghifari ke Khurasan. Di sana mereka memperoleh harta rampasan yang banyak.
Lalu Ziyad menulis surat kepada Al-Hakam, amma ba'du, sesungguhnya Amirul Mukminin telah menulis bahawa hendaklah kamu memilih dan menyimpan emas dan perak untuknya, dan jangan membagi-bagikan emas dan perak itu kepada tentara-tentara. Maka Al-Hakam menulis surat jawabannya kepadanya, amma ba'du, sesungguhnya engkau telah membaca surat Amirul Mukminin, dan sesungguhnya aku telah membaca kitab Allah sebelum surat Amirul Mukminin itu. Aku bersumpah demi Allah, sekiranya 7 petala langit dan bumi menghimpit seorang hamba, maka takutilah Allah. Allah akan menjadikan jalan keluar dan keselamatan dari mereka. Al-Hakam lalu memerintahkan supaya harta rampasan itu dibagi-bagikan di kalangan tentara. Setelah Muawiyah mengetahui apa yang telah dilakukan oleh Al-Hakam, ia mengutus orang menangkap Al-Hakam dan memenjarakannya sampai ia meninggal dunia. Al-Hakam berkata, aku akan berhujah di depan Allah dengan mereka. Dikeluarkan oleh Ibnu Abdul Albar di dalam Al-Istiab dan dinukilkan hadis serupa itu dengan tambahan. Maka Al-Hakam pun membagi-bagikan harta rampasan itu di kalangan mereka, dan Al-Hakam berkata, wahai Allah, jika aku mempunyai kebaikan di sisimu, maka ambillah nyawaku. Maka Al-Hakam pun meninggal dunia di Khurasan. Ketika Al-Hakam membaca surat dari Ziyad mengenai pembangkangan terhadapnya, ia pun berdoa untuk kematiannya. Kemudian ia pun meninggal dunia. Dikeluarkan oleh Al-Hakim dari Ibrahim bin Atta dari bapaknya bahawa Ziyad atau Ibnu Ziyad telah mengutus Imran bin Husain radhiyallahu anhum untuk memungut bayaran zakat, tetapi ia pulang tanpa membawa apa-apa walaupun 1 dirham. Ziyad pun bertanya kepadanya, mana bayaran zakat itu? Imran bertanya kembali kepada Ziyad, apakah engkau mengutusku kerana harta? Kami telah memungutnya sebagaimana kami telah mengungutnya pada zaman Rasulullah SAW. Kemudian membagi-bagikan di antara mereka yang memerlukan sebagaimana yang telah kami lakukan pada zaman Rasulullah SAW. Al-Hakim mengatakan bahawa hadis ini mempunyai isnad sahih. Az-Zahabi juga mengatakannya sahih. Alhamdulillah, itulah kisah tentang sahabat Rasulullah SAW. Semoga menjadi pelajaran berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.